Subabagi kina hastin mayan ta kuro kina operation khana rang kini bangka belai khana nuchuga nukhung tang chani buru cheri buru buru mang chima tong chugi chini ko kasaba nuchuga khe chuba jaba dibu buru khapangni takhuk tai bukhuk chong chung hani hai nokbar news mangpli ni bukhakti norok no mangpli tuwi ma phakya obahanya blaikna kha sajaknai khayok jaknai mangpli tipra sangai obahayno dukhu biriman kagya nukhungu jungjal kagya obahanya rang puisa krini bagai sal phakya angkan samung tangai chaja jau samung tangya angke nogo maima chaya obahanya koktuma blaikno kasawi phakya obo angka mandai blog bai khe khobjak Kalinagar amchai Shiv Durga amchai taiko Rani Bazar Gana nino tabuk Truksabari kamiwo engke belaikheno nukhungo birima nanglai tonglajak belaikheno nukhungo jingjalangi tongkha tangmale social media wo borok nukjangna musunya phano nukjangnani nangkha tangmale rang puisa krini bagai borokni nukhungo tei borokni bwsa belaikheno sa khamya tabuk kalai tongmani bagai thongro sa khamnogo talangmaya ni bagai tabuk joto lukrokni bwskangono nukjaknani nangkha tamni bagui nukjaknani nangkha mangpilni bisingtwi norokno bisingtwi jeng borok bai kok salaiye jeng norokno phunuknai sagari kisa sinimung rwgani An mungkai Bikas Debruma sin para mungkai Kalinagar para katai Sidirkar para bo honjago PS hingke Burjung Nagar hingke angkai Mandai Bolok ani jerai bwsa ninchirai tamung man ani jerai hingke puilao bohok phulu bohok sajago hingkai chwng doctor naikha jaga jaga o chebo naikha mana hamya kon jaga phano je yago je pocket ongma puila naikha naibai talangai apare kel majora hamka taisa wngjago hanya hai mane chwng thike chikisa khaimani bagui abagai chwngte talangjak kha apare GB talangjak kha GB talang hingkai operation khaikha bohok tui khaikha hingkai bini tei khijanai oko mane disturb ni bagui khaida noli hamya bagui sak mane toloti khimaliya sakti bohok mane rawi ma khirika packet tui hingkai rangri bo chwng ekdom kwri suka paibai suka rangri le bwsarok bai rangri paikha 70-80 hairok paikha mane je yafa tongmani hingkai o kwni major rang bai rang suba subrok hai CM 5000 tai oboni bisingo chwng taisa haijabka hai tei tangjabka GB mang 16 din sik tongkha rang kali hingkai suri sana haika chwng suri sana hai ko date di rokha borok 5 tarik o thari mas ni 5 tarik o date rimani chwng thangmaliya rang kri bagui hingkai kwni major CM yakte chwng kagoz joma rikha mane obo ongoi to ongyakho tai sini lukhuni borok rok bo chwngno chubachu kha jotono paran borok bo chubachu rokha chwngno tai ko ambani chwng tabo GB o khe thang tongo orang banyo paran borok chubamani bai tai nini chirai cho tabuk umor kom kho bwsa khorop chengkha ani bwsa khorognai omo kusude omo kusu bung tang Birat Debruma birat development tabuk birat development ni bagai lukorokno tam bobo hai kachar mungtang ang lukrokno koyo jotono na ano sajo khanyang tingnai apare tago bukrokno ang kholomo jotono kor jagarokno an bwsa bagai ano joto khairok bati tei chuba tingnai ani bwsa bati tabo si ponda jora bot jerai jiko 4 bosor jiko boro chichik bachi kasa khanyang bagai jotono ano chuba baithung ano koi baithung jotono suba baithung lukorok ano jotono ang lukorok jotono no koyo ano bwsani bagai jotono ano suba baithung nai belekhen kha sajaknai khayok jaknai mangpili obo haino birat deporma bisik bri kamani umorono obo hai tabuk sa khamya haika operation khlaijak tabuk operation treatment khlaijani bagai rang puisa krei joto lukorokni thanino tabuk bwkhane mokolni mukti phaiye obo haino lukorokno rangri sanani nango joto tipra sarokno jara nugui tongnai rok kha kuar khlaiye thancha khlaiye jotono norokni khokcha khongni khlaiye chubamung tongkha hangke hamjongmung tongkha hangke chini birat kwkwi bagai norok chubawono tei blaikeno tabuk umor kom khubo bisibri kamani siko tabuk bini rungnogo thanani jora
ke tabuk rung nogo bo bahai ke thanai bini obostha obo hayengui tongo ke operation rok khlaijak ke bini rung srungnani bagui o bahai ke no gap ngui tongnai ke buma bufa songni imang nukmani bisla no kaham kolok kotor khlainani doctor engineer khlainani hinui imang nugui tongmani abono successful khaijamano norokni chuba mungbai khlaino joto lukorokni chuba mungbai khlaino tabuk birat deborma bini saksori hamnai bini operation khlaimano successful lungnai ge joto lukorokno chubanani khlaidi jotono khokcha khongni khlaiye chung sini tv ni skino borokni kokduk number haikaba borokni skina reirwano gp number on number tunyo norok chubanani khlaidi ge chung buma banya koglam taisa salai naino buma le tam boba herok wan chugui tongka do sagari nangle buma ba Ani basa sori hamiani te ani onek bakha thijak ani busano bamna mutungo ma bame kaba ko to khana mutung ma khaya busano ke bagui thuna ma thuya bu khaun ek yogu bin gana thupan ja bo bai mata nge ma ke bai ge u chere thingna jora nokhala guru guru na jora samtui ani bu khaun ek yogu tu kuruna man busano busagru hui ma tu kuruliya bo thangna jora se bin uklu ang guru guru na jora samti hame kalai jani bu khaune tam sana ka ekdom delen ma ka bang lukurung tam koku lukuru no ka sana mujungan tak maya gnang tak khu khuru no khakcha khoni ke chuba tu ani busani bagui ani busana thing mot se bamna mujungan bu khani pas paya khwa se ani bu kham ko ja ani bu mong khamolina de boruma sakni buthui sakni busano obahai keno maya khlaiye gobagai mane muktrei thangrani musungo busabuti rokno maya khlaiye obahino kaham khetlangnani musungo ke busabutinyo kaham khlaiye jotona khlaiye gobagai sima thuya ni kabui norokni buskango sluk chawui mokoli muktui phaiye omai ke tongjaka ke tabuk borokni nukhungo rangri krini bagai obahai ke birman nangai mokoli muktui yoroi norokni buskango nukjaktani nango ke jara nugui tongnai rok jotono thancha khlaiye maya norokni bukhaktui hamjakmung bai norokni hamjakmung yafardi norokni hamjakmung tei chubamung yafar kahangke chubamung tokhangke tabuk birat deborma hamui kaham khlaiye borung nogo poriwi manai kechini nogo tv news ni bisingtui bo chung obono prathana khayo joto lukorokno no kokcharo jotono thancha khlaiye tiprasa joto lukorokno bono chubanani khlaidi hingke paithagoni kokchar mungtai tongtong ang lukrong ko yo jotono an ba sabati bagui chuba baithing hnai ta kho bukhro jotono ano maya ganang ro jotono ano chuba baithing hnai an basa je bisa khamo thangai nai hamai phai phir nang thing hnai jotono ang khak ko sar ko yo lukrong no hainani kalai ki hangke tamkha sokpani nongka miwo naiphainani boi Kalinagar ni Sibdirkar para Kalinagar ni sakai bisi ba sini ba yo para Sibdirkar para tapi dakang ka bisi ba Kalinagar ka sini ba ta boy hingke nini bumung rok le an mong kai bikas de pun ma hingke norokni kokduk number 8413985571 teibisa 8413985571 norok nugui mankana belai keno obostha na hari obo haike tabuk ukui ma tongkha bo kok de mankha kok de siman nin bung tamo do sagari nin bung sagari birat nang hamna da muso nang porina da muso sari porina da muso belai keno sago pojahai tui tongmani bagai tabuk tai ek 2-3 second ken boni kap mani si phaisinai hingke tabuk bo kok saragi angi tongkha lachi jagai hai ke ba waisa pon nugya khuba hingka bo herokno sanani musung jagi ang tongo hingke norok nukna mangplik ni bisingtui bo haike ma tonkha bono hingke oma hai borok no mothangai tlangnani saboni yak nangnai tabuk saboni chubamung nangnai
jotono tirfra hastini joto lukorokno khabai khokbai khlaiye jotono norokni chabaya bara khoksa khongni khlaiye chuba khangkeba tabuk birat deborma bini sak sori kaham engnai tei doktor kaham bai tabuk phunuknani hingke rang kebang nangai tongkha borokni operation khlaimani se buskang rogo onek rang kebang ma thangma bai tabuk nukhungo chawi nangai totra thangya thuimuk tri thangyang tongjoja bai kha tabuk mai de salakya noro tini salakya thingmote khamai chaimaya tuirok laya mukti rok thangyang la tongkha na Cintani. cintani bagai lukorongno taitang kesana sari Lukurong nang kesana musungan tak ani busa no kaham nai thu khoksa khongni ge je mama chuba thu mayang kai ba ani busa ni kaham ni bagi suri thu Bhagavan thani suri tu apaka thunji sun yagi bu suri tu omonang kusaru khapani takuk tai bukuk chong chung obono paithago norokno kusar mung tongsonai obongkha mandai block bai khe khobja kalinagar amchai ship শঙ্কর দাঙ্কমো কামিমো শিব দুর্গা কামি ও কামি ওনো ফাইমালাই ফাইনাই চিনি বিরাট ককই বিনি সাকসরি হামিয়া কচং ব্রকনি কক দুক নাম্বার রিরওनो তে ব্রকনি সুবা জাংনাই ইরস্কিন রক বেবংনো जों জিপে নাম্বার অক রিরবাयनो ইসকিন আরকতা ओंखाम नरक आयं तिन सुबा फाइमानाय के पाइथागो नरक नाय टंगनाय रक रांचनि ताखुकताय बुकुक चं नरक कमिनि बिसिंति संहदि दिनिनि मांगप्लि गमसक जरतों सितों नाय टंगनाय रंनो जतनो हामबाय खुलुमका ba mong lokran ang ma hangke ke iko chini parani tabuk klan ma hangke suk no kalayo ngke boni serai khubo tabuk bi bobisot bohu tongkhut ngke bo kaisa rugi hamya manja gei waisa operation khaikata ngke rugi ke bongni tamu pakustoli wo kisa moya ngke kisa boltin no se moya ngke bohok saja gei serai puya kap khata ngke osai rok na lekha ngke doktor rong na lekha ke doktor checkup khaiporo hingke ke serani rugi manja khata serani mung birat debor ma bini umur bir gobor 4 বছর মানে পুরো পরি eko nasai o borti khaikya ke এই রোগিনি বাজি তাবো স্কুল তলাং মালি আতা operation treatment ile tabuk tam bobo অপারেশন খাজং মা হংকে তাবো বরক তিনি সেই রিপোর্ট নাnyang na bana ke agi khi to iko khajon naliuni tai yang tei koro hari ma yang bohok tei na khir oi borok serani bagi dino 700 টাকা rok moton khoros khai ma tongta packet panya ni nol panya ni je jini je hingke obono bo puchuk jakri waisa operation khai pa kanga ta tai waisa repeat khaya nangju hingke bo jongno tarani boma bodol ni ngai to kisa seng tongbla ngai ke bo jongno ring ngai jongno sakata noro kisa seng ana chuba baji ngai seng tami bagi chubanani na rang pusani rang pusi ngai bagi tam khlasai ta bode bo ko rasmistri khlayo bo sabini salamang ne bo sa kamno gotlang re to bonokte bono tlang chakha ajibio জিবিও কয়দিন তো জিবি 16 দিন 16 দিন মানে 16 দিন তখন বিসিং রাংরি করে নিবা বে তাব তাবো চুনরি হিনকা তাবো তাবো লোকরম বিসিং কি সুবাং খাইমিয়া জেনরকে মানে কামিনি বদল লঙ্গে বিনি বাগै सुबा लाने बागै 5 টাকা খাইয়া दंमानि मा खाया bo thanai iko 5 tariko su thana dongmani inge bo rangni sakeni bagai thangmaya hanga kai bo jongno ring khata ngai bo jongno ring ni saka mami jongno anu kisano rok chobadi ang to saranyo 5 tariko ta satlang dongmase ke ani yago rang se kerang talang semale ya taktam khana kai sung basa khata hai tamni makoga bo jong tabuk dol baksa ke phan baksa sak baksa nga kai dol baksa om tikino sengya piri baru ko seng tabu bin besano khoksa ong bo khongne bo je kha gnang kha tongnai rok maya gnang borok je rima mani rethung ni jeng miani simi o lama oi khim lai kata de tini bosong him nai tini bosong tabu nokhonai ta রাখানি লোকরক ন যত
lukurok no norok ni buma bodol ni tang kecar mungtung. Tahu ko dolis man box so istinar box na bisa mungkin beri. yang Already istinar jatuh na. Lukurok norok ni ko mungtung tong. Bisa muncul suka. nukurong ko mo to jeng tabu ko bini bagai norok je mantoi coba di sini jeng ikobono ha genang maya genang rok bisa misa udah kakai babo tangi mana banci mana bin bobi soto tong ko bala sarani Tabu kamu naro donation kalian ke biang tiket kelai lah yang tahu. oh tabuk jeng cini para ni to jeng mia kai kya cini para ni oh el karman jeng cini el karono jeng cai para tongo ke tai tim para moton tong ko bu jeng tini di sana kan Oh kan. je mante Shiv Durga para el ka kali no got Norok ni polok ya. cini bolok ngal kai mandai bolok ta Leke udah tahu ni pengawal isyak kami yang tuan bising tike udah sinai mulai emle mungkin rok punya juga. abu to tabuk se prothom 중봉로 거북이 오냐 당근이 borok nahata Makin mah. mungkin buah bayang li yang ke jeng tabuk 배워서 더는 거 jeng ringjo kata Kenal ke bunga botol lengai ini bini bagai mana suka monggo mabasa kata tambah.